Dudumanan o tutuyuhon na kan bagong ECCD Mobile o Educare on Wheels ang mga hararayong lugar sa Upper Barangay kan Ciudad Dignaga para man matukduan ang mga kakiang edad 3 anyos asin 4 anyos. Kabali maging ang mga kakiang dai pa nakakanood na magsurat, magbasa sa lumbud pang edad. Sigon kay City Councilor Elmer Valdemoro, Chairman kang Committee on Children sa Sangguniang Panglungsod, saro na naman ining inobasyon kang presenteng administrasyon ni Mayor Leni Robredo na tuwang ang private company para man maabot ang mga hararayong lugar asin mga kakiang kansyudad asin maiheras sa mga ini ang edukasyon sa amay na edad asin makanood sa pagbasa, pagsurat asin ma-expose ang mga ini sa mga kapwa ninda o mga kagubay sa edad na mga kakian o mga learners. Panibagong innovation naman sa programa kang Educare digdi sa Naga sa pamamayo po kang satuyang alkalde ni Mayor Leni Robredo na magkakaigwa naman po ng Educare on Wheels. So ini po innovation duman sa Educare program kang syudad na ito pong mga hararayong lugar, partikular itong mga upper barangay kang Naga, arog kang Panikwason, Pakol, asin iba pa, dudumanan po kaning Educare on Wheels para ito pong mga aki na mayo pa sa laog kang Educare Center, pwedeng matukduan kang teacher na iyo po ang kaiba kaini yung sasakyan na maduman po sa mga upper barangay. Sinabi ni Teacher Joan Brizara Sabado kang nag-abot ang nasambitan ng mobile service vehicle na pinagdonar kang Phil7 Foundation Incorporated 7-Eleven Philippines. Lunes, sagkod Biyernes, regular na malibot ang Educare on Wheel sa mga barangay, partikular sa upper barangay para man abuton ang mga kakiang target na matukduan basado sa ECCD program o curriculum. Kompleto ang nasambit ng Mobile Educare on Wheels na may audio-visual equipment, Montessori toys, asin iba pang learning materials na may enjoy ka mga kakiang nagenyo kasabay kan sa indang amay na pagkanood asin pagmolde kan sa indang kaisipan, pisikal asin moral. Sinabi pa ni Teacher Joan Brice na magkakaigwa pa ng formal turnover ceremony. Kay riba ang donor asin mga opisyal kang lokal na gobyerno para man sa opisyal na launching kang Educare on Wheels asin ang mga selected learners bilang benepisyaryo kang programa. Kang nakaaging Sabado po, nag-abot na digdi sa Ciudad Dignaga ang mobile service vehicle hali po mismo sa Phil7 Foundation Incorporated, hali sa 7-Eleven Philippines. Ano po? So ini po magiging first ever ECCD mobile or mobile ECCD. Ano po? Ang apod ni po digdi Educare on Wheels. So bago po siyang programa sa irarom kang ECCD Division Office as in kang City Social Welfare and Development Office. Kita po maduman sa far-flung areas kang Naga para maghatod ng ECCD program. Ano po? So sinabi po ni Mayor kang flag raising ceremony na dudumanan ta po itong mga aki para masiguro na gabus pong aki na nag-eedad 3 to 4 years old nagkaklase. Si Teacher Edna Punsalan San Jose, ang mobile teacher, ma-excited namang makaibahan na ang mga kakian na primero magiging learners sa Educare on Wheels. Asin matukduan ang mga ini, kaya man weekly o sa laog ng 5 aldaw, puon Lunes sa Biyernes, madudumanan ang mga identified nindang mga learners sa duwang pilot barangays, ang Pakol asin ang Barangay Panikwason. Itutukdo ta itong behavior, itong magandang pag-uugali kang mga aki. Ano po, source. And syempre, tutukdoan taman sila magsurat, magbasa ng at least makabasa kang mga letra or ma-sounds nila si mga letra, mga letters. And kung kakayahon pa, magkaigwa kita ng duet sounds or yung syllables. Ano, para makanood ang mga aki magbasa. Ano po? Bali, ang talagang regular time may po talaga is 2 hours. Pero since ini po kaya mayo kita ng classroom, ano, kumbaga duman pwede sa nasa may puno ng kahoy. So mga 1.5 hour po. Ganyan. Tama set up pa po kita kansi mga aga. Yes po. Igwa po ang aga po sa Pakul and hapon po sa Panikwason. Para sa Nagangunyan,
Joel Sulina.